Halo teman-teman, ayo kita cari mainan. Let's go. Wah, ternyata baknya belum ada teman-teman. Ayo kita cari bak truknya dulu. Wah, bak biru sudah ketemu teman-teman. Ayo kita pasang. Wah, bak kuning sudah ketemu teman-teman. Ayo kita pasang. Wah, bak merah sudah ketemu teman-teman. Ayo kita pasang. Wah, bak biru sudah ketemu teman-teman. Ayo kita pasang. Wah, bak hitam sudah ketemu teman-teman. Ayo kita pasang.
Wah, di sana ada apa teman-teman? Ini ikan hiu ya teman-teman. Ayo kita masukkan. Dan yang satu itu ada ekskavator teman-teman. Ayo kita masukkan juga. Wah, kita nemu hewan lagi teman-teman. Itu anjing laut ya teman-teman. Kita masukkan yuk. Dan yang satu ini adalah kepiting ya teman-teman. Kita masukkan yuk. Wah, kayaknya kita nemu banyak hewan teman-teman. Apa ini ya? Oh, ini gurita teman-teman. Selanjutnya, ini adalah lobster teman-teman. Yuk kita masukkan. Wah, kita nemu lagi teman-teman. Ini ada bintang laut teman-teman. Terus ini ada kodok teman-teman. Kodok hijau ya. Terus ini kita nemu topeng teman-teman. Topeng pahlawan. Kita masukkan yuk.